Viens. Viens. Pousse à casse. Aga kui sa nüüd lähed? Nüüd ta peab välja tulema. Noh, nüüd on ikaldus. Ta võib ujuda ka, kui me sinna ka kaua passime. Nii. Aga ta mingi oma oks oli pandud. Ta saab oksapidi sinna uru sisse, vaata. Ai. Siis on tõenäoliselt selle oksa sinna sõinud.